Гьуьрметлу районэгьлияр, чилер къачунвайбур, рекьер кьунвайбур, закондихъ кьван тийизвай вакъиаяр жезвайди я, къуни-къуншийрани чуьруькар жезвайди я. Ибур тахьун паталди гьар са магьледа, гьар са хуьре хьана кӀанда хьи, инсанар акьуллувилелди, меслятдалди арада чуьруьк авачиз гьялда. Ина къе чун куьгьне ЦӀийи Пурумдив гвай, гила пожарный дараматдин патав гвай, ина са гъвечӀи чӀук чил ала, и чил Абукаров Зиямудина аукциондин къайдада зегьмет чӀугурла, гьадан кӀвачиз атана. Гьада хиве кьунва. И гъвечӀи чка къуншийри, и магьлейри хьар алаз, за хьарни туькӀуьрда, за им рекьин барабар чка туькӀуьрда, яни вири жуьредин къулай шартӀар ийида лагьана. Къе гьа касни вич ина алазва, гьадахъ генани хиве кьазва, ийида лагьана. Гьа са вахтунда къуншийри гзаф тади ква, 10 касдин арзаяр ава къулар алаз, бес са затӀни ийизвач, чна ая лагьайла. Гила гьакӀ хьайила, чун инал атанвайди я архитектурадин къуллугъчияр, коммунальный хозяйствойрин чӀехибур инал атанва, гьабурни ван къвезва, гьакӀ хьайила заз и суал гуз кӀанзава, Зиямудин. И месэла гьикӀ хьайиди я? Ина заз ван хьайивал, ина и чил михьиз къачур иеси ина ава лугьуз ван хьана ман заз. ГьакӀ хьайила, вуна и чил гьикӀ выиграть авурди я аукционда? Себеб вуч я, ваз вучиз кӀанда, гьакӀ хьайила са кьве гаф лагь. Лугьуда башуьсте. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Вучиз лагьайтӀа, за им выиграть авурди аукционда, сад лагьайди. Кьвед лагьайди, за хиве кьунвайди я благоустройстводиз ийида лагьана и чил. Эцигзавайди цӀийи хьарни агъа пе. Инал эцигдайди амбурни. Кьве скамейка. Беседкани ийидай за инал, аккуратно беседкани. И дахдин кӀвачиз, регьмет хьуй, дахдин кӀвачиз ийизвай за и чкаяр вири. Вучиз лагьайтӀа къуншийри кхьенва арза. Садни къулар дуьзбур туш. Къуларни фальшивыяр авунвайди вуж ятӀани. Гьа кас чирна кӀанда, гьа кас са кас рахана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа и чка ийиз кӀанзава, тади кутуна, гила выиграть авунва за и чка. Авунвайди я седьмой годлай, 2007 годлай кьулухъ зи кӀвачи авай чка. Гила выиграть авунвайди, гила зелёнкаяр вири авурдалай кьулухъ, гила тади ква халкьдив, а вуж ятӀа, лагьанвайди. Гьа кардизни амукьна кӀанда вири, и благоустройство ийизвай за, инал эцигзавайди кьве скамейкани, скамейкаяр легькваз, столни, кьве беседкани ийида, хьарни эцигда, инал булахни эцигда, халкь хкведайвал. Мад вуч лугьузва квез? За гажда цӀур за ийида халкьдиз. Тади ийизвач хьи заз, и хьайи хьайила эцигзава. Гьелбетда, чухсагъул, ихьтин халкьдиз герек къведай кӀвалах ийиз, аферин, чухсагъул. Гьелбетда, катундикай ранг туш куьпдин, дегьена къалар хкудна, ранг ахтавал, адазни абурни акьван кӀанда. Наоборот, а ина храк фу чуьрезвайбурни ва чпин патай куьмек авуна кӀанда, гьабур патал ийизвайди я. ГьакӀ хьайила къе инал атанва Касумкентский сельсоветдин председатель, заместитель Умедяров Закир стха. Вуна вуч лугьузва и кар патахъай? За икӀ лугьуда ман, заз Зиямудин стхади и кӀвалах 2007 лагьай йисуз башламишайвайдалай чизва, и гзаф къал алаз, гзаф четиндикай и касди и вопрос кьилиз акъудна. Кьве варз вилик яни, месела, советда гьал тавурла, зелёнка гила къачунвайди. Адаз лугьудайвал, целевое назначение аваз для благоустройства ганвайди и чил. Ада и телевидениедиз, халкьдин виликни акъвазна лугьузва, чи ада советдин руководстводин виликни, райондин руководстводин виликни хиве кьунвайди я вичи облагораживатьда лагьана. Ада гьам кьилиз акъуддайдал зи са кӀусни шак алач, а касди ийида гьа кӀвалахар. Амма адаз раз къегьнен за лагьана целевое назначение. Если гьада гьа къайдаяр чӀурна хьуй, ахпа хьун мумкин я гьар жуьредин структурайрин патай гьадаз вопросар. Чил ваз икӀ гайи тир, вучиз на икӀ ийиз лагьана. Къенин юкъуз ахьтин суалар авач. Я абуру кхьизвай къайдайрални, вужар ятӀа заз чидач, ана къуншияр я лугьузва, зун рази туш. АватӀа гьахьтин лап рикӀивайни гьадак тахсир кваз атана, чаз лугьурай гьанал, райондихъ чӀехибур авайди я, гьабуруз лугьурай, талукь структурайриз лугьурай, са шейни авач кьван арадал, а касдини стройматериални гъанва, яваш-яваш гьазурвилер акуна, Гатфарихъ башламишда ман, гьаваяр ачухрай са тӀимил. Гьада фикирар, гьада ихтилатар гьахьтинбур я. А чи патай чна гьахьтин ксар мадни хьайитӀа, мадни поддержка ийида, ахьтин кӀвалахар вилик тухвана кӀанда. ТахьайтӀа рехи къерехар ина ихьтин са кума я, мус эцигнавайди я, ада ина ухшарарни чӀурзава. Инлай са тӀимил вахт вилик, инлай агъуз фейила, ам алайди, машинар чуьхуьдай чка, машинар ремонтдай чка. Гьани, если хиве кьунва, гьаниз напротив, рекьин къерех 200 метр яргъивал аваз, гьа чка михьивал облагораживать ийида лагьана. Им пис яни кьван? Ва наоборот, гьахьтин инсанриз куьмек гана кӀанзава. Чи фикир, чи администрациядин фикир гьахьтинди я. Аббас Къали стха, архитектурадин къуллугъчи куьн, куьне вуч лугьузва, куьн и кардин гъавурда авани? Ну, гъавурда ава, конечно, ила санал са объектни законно чириз хьайитӀа, рекьяй документар чириз хьайитӀа, информация чириз аватӀа, и контролировать ийизвай. Ну, и частный случай, зелдиз хьанвай кӀвалах, не то что кхьида, чухсагъул лугьудай кӀвалах я, да? Ну, са низ ятӀани, видимо, бегенмишзавач, гьада гьа и кӀвалах ийизвани. Тем более, лугьузва, къуларни вири гьакӀ сани туш лугьузва, са ни ятӀа кхьенвайди, авунвайди. ГьакӀ авайди, чир гьалда, гьада аукциондал выигратьнавай чка я, участок я, ада лугьуниз бубадин, вичин памятди, гьадан, гьадада ийизвайди, гьакӀ авайди, чухсагъул лагьана кӀанзавайди, наоборот, ихьтин кӀвалах ийизвайди. Бес зун кьил акъатзавай кӀвалах гьам я. И чкадин ина агъуз и кас, ну, вуч тир тунар кас. Вичин лугьузвайди. Амма ветеринарный участок я, ва и чкани вичин лугьузва. Кас, эгер са кас ам гана вакӀа, ветбаколаборатория. Чкадин ветбаколаборатория. Я? Ада граница авайди вичин, чкадилай граница авайди вичин. Ну, ада лугьузва и 9 метр центрдилай акъатна, вичинди лугьузва. Ма зелёнка авайди, подтверждение гудач, а месэлаяр, абур суд дуванда решатда. Заз идал аквазва хьи, 10 касди арза ава, къулар чӀугунва. Ну, сад кьванни заз атана, арзачиди, валлагь, зиямуди гьахъ туш, чун гьахъ лугьудай кас идал аквазвач. А атана рахадайбур аквазва. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзавай гаф гьам я, гьуьрметлу арзачияр. Куьне ихьтин чарар 10 кхьейтӀани, са хийирни квез и кардикай авач. Куьне жедатӀа ихьтин хъсан, камаллу кӀвалах ийизвай, халкь патал зегьмет чӀугвазвайдаз, ара, чан стха, чна вуч ийидатӀа чи пай кутун. Чаз чира фу гьалал хьун паталди, чухсагъул паталди лагьана кӀанда. Яргъалай рахадайбур авазва, гьакӀ хьайила чаз аквазва хьи, арзачияр садни авач, даки арзачийри чпи мад кьилди верда заз чидач, заз абур садни жагъизвач. ГьакӀ хьайила багъишламиша, чун атана куь инжикни вуна, вучиз лагьайтӀа за умудзава вунани кьве къалай са къуз ина арзаяр, видеояр гвайбур татун патахъай. Яваш-явашди са башламиша ина. Гьаваяр чими хьайила вуна гваз. Аферин, къадагъвал. Башламиша гьабурни чир хьурай хьи, куь гьаркьадик гуьгъуьнвай. Сажидин муаллим, куь кьиле авай чун атана хъсан хьана. Гзафбуруз малум жеда, ина ихьтин са афера, са шейни авач. Касди дуьз кӀвалах. Интерес, чӀуру фикир авайда, мумкин, маса халкьни къарагъариз са герек авачир ихтилатар арадиз. ГьакӀ хьайила куь кьиле авай чун атана хъсан. Атана хъсан хьана, чун хъсан хьана, винел акъудна. Аферин лугьудай кӀвалах.